Нарутта рекердларнағы Азия оларын 6 сонюларыгар. Майятағы 2 нөмерді ақысколаттан опсая 5 оға күтті бұта. Онтон 3 оға призер бол бұта. Бұлырен мәне қаңала сұлуғығар физкультура онна спорт сылы білдерілі бұта. Онын сылыстата майятағы Филипп Ахловка атынан орто сколы олары арас күрақты хилерге күттан сеті хилері өгіз. Спорт сылын түмектер Алтыс андай дутағы Азия ғолырын оңнеларығары майытағы Филиппа Хлопковатынан ортос колаттан Айна Заброская. Тіхі квандуоға кіргіттарға 6-13 күйлағандылығы яғыңы керсен баронса медалі ұлары сетіспеді. Айна тіхі квандуо спорт көріңінен сөбілән зарықтамыта бұйыл бәхіс сыла. Тренері Василий Сахаров Айнаны тіхі квандуоға ұхуян, жанырдақтық зарықтанан андай дутағы мағартия көріқті хилергі күттан чемпион үрдік атын ұлары сетіспеді. Сила воли. То форма тут форма в ней тут джерек теник эмоции не хайерин я курду. Ай, на меня никто ничего не кил, тандер тау там. На меня хамас кули галембарам. Он на бык снаши результат, только дуре кирма бута. Там бастыга бута, конечно, барта базовая техника на хаяп. И кисл бута уже к стугам батгал. Онтан Алеша Михайлов, огонан тыга, Азия, голорон, онюлар, гаркатен, урдюк, кардерюлем, мите. Белегин Алеша, олимпийская реллера, белем, не ручей, лича, кире, не уверен, салджар. Дети Азии, лишка, охис по бутам, он на миксен парная тыга, кис по бут. Алтавис, алтон, бирочка, ламан, рекорд рубцам. Түрдіс класқы үйерінер Айтал Лонгинов Харасия турнирігар добаққа сетігіләқті күттан сыл бастың спортсмена аты сүкті. Мен десапыттан жартамытым добаққа бұйрақпар сетігілері өйш берәр. Майытағы Филипп Гаврилевич Ахлопка фатын сүгер орта скола 2016 сыл түмігінен ұлу сегінен спортивнай массовай көрігі бастығы местен ұлан, оғы иллен кемегер спорқа хойылан жарықтанара сылтан сыл әлбән әрекер ақсынер. Сүрді әлбәк оғы спортивнай секцияға жарықтанар. Эти дисюшады линетнан, он на бейбит осколовыт игінәғы спортивнай секцияларнан. Онын тон беге ауын бірген оғыну спортивнай секцияларнан қабандырубыт. Спорт арас көріндергер оғылор жарықтанан андойды тағымыгар тие сахабыт сірін ааттата енекерәлер өсі дә үйіне тұрақтыра. Гүлнара Лукманова, Денис Петров, Сахателвиденете, мәне қаңылас.